Nimbag ngal daw iti Domingo mga kabombo, ti man iti baro nga parang manan, iti special feature tayo nga driving tips. Itangal daw mga kabombo, gaputa ado nagta kadagiti kakalian tayo nga motorista. Iti awanan tayo iti plate number kadagiti lugan wenno motor dagitoy. Iso itangal daw, anya ba iti proseso, kasat no ba iti proseso, iti panangala, iti dayto na ipailaeng ko na tayo nga plate number. Umuna mga kabombo, kadagiti baro nga lugan, wano kadagiti brand new. Kadaywan mga kabombo, no gumatang kati brand new nga lugan, wano brand new nga motor, kaya dayto mismo dealer, iti agasikaso, iti dayto na iapan ng alam, iti plate number. Kaso nga rigan nga gumatang ka, iti maysa kadagiti lugan, wenno motorsiklo, ijay maysang outlet. Ket isudan iti mangilakad kadagiti papel. Isudan iti mangilakad iti certificate of registration, iti official receipt, okay, ken assignment iti plate number. Ngam hanum ka nga dagos nga maala daytoy. Gapon no ginatang mo jay motor wenno lugan is editada pailaeng nga i-process dagitoy. Iso mamadan kay iti temporary plate number. Ket no adamatan dagyan ay plaka ket mismo nga dealer matlaeng iti mangala iti LTO nga mangited ken ka. Dayta ket para kadagito na pailaeng brand new nga lugan ken motor. So unay nga problema dagiti agka gumatang iti brand new nga lugan ken motor ti process iti dayto na plate number. Ngem kasat no met para kadagiti second hand nga lugan wenno motor nga awan pa iti plate number na. Okay? Kasanumat iti proseso para iti transfer of ownership. Tapno makaala ka, iti plaka. Umuna, siyempre mapangka iti Land Transportation Office. Ag-inquire kay Jai, mangisubmit kay iti deed of sale, iti official receipt, kan certificate of registration wenno datoy ORCR. Kasapula mo lang iti valid ID, ken iti Philippine National Police Highway Patrol Group clearance nga mapan ka iti HPG mga kabombo. Ket no dagiti mga kabombo ket surutam adamat iti ited nga aldaw, adamat iti ited nga estimated days iti LTO tapno maalam dayto na ipailaeng kunatayon plate number mo. Tapno kasta haan kan nga madanagan kadagiti panagbiyahem kes pangarigan nga apanda ka nga question na rin apay nga temporary plate number kapailaeng. Para met kadagiti replacement iti plate number kas pangarigan nga inalada binaklas da di plate number mo, nadadaal di plate number mo, wenno tinakaw da adamet iti umno nga proseso ditoy mga kabombo. Gas pangarigan met nga natakaw, napukaw, dahito na plate number mo, kasapulam met nga agarami diti affidavit of loss. Mga lakamet iti, when numapan kamet iti police station. Agpa-blatter ka, iti police, iti affidavit of loss, dapat dahito ikot na notaryuan iti may isang abogado, alaam daytoy, kaya jay police report, nga tinakaw da, alaam mat lang daytoy, when no jay report, ipa-xerox mo, mapan ka iti Land Transportation Office, ken ilaam lang iti ORCR mo, valid ID, ken dadumapay niyang requirements. Ken maagbayad ka, iti adda ti bayadam ditoy nga magatad maten mga kabombo, ken urayam latan manen, no katnuda nga i-release, dayjay plakam. Ken, no saan mo ba't nga inalapay, dyan ay plate number mo, nasadutan kan nga nangala, dyan ay palang plate number mo, nabayagan, 2 tawanan, 3 tawanan, amo pala tangayin inala, okay, mapan ka, dito na Land Transportation Office, District Office, no sa dinno nga na irehistro jay lugan mo, ken ijay kamat nga agdamag. Kaya kamaudyanan mga kabombo, adalaeng iti kayat kong paalala kadagiti amin nga motorista. Bawal
Mga kabombo, iti agaramat iti improvised plate number nga saan nga simurot ijay LTO format. Bawalan dagi improvise nga dapay piman iti nagan na, ikaw iti nagan na, when babasit unay gaminen, dagiti may improvise nga plate number, iso nga bawal dayto yan. Number 2, siguraduam nga usto di plate number mo. Nga alaan, kanda dyan ay MV file number. Number 3, kanayon nga itugot, dito na ORCR, bayat nga awan pa iti plate number mo. Dahil ti may sa kadagiti kapatgan mga kabombo na awan pa iti plate number mo, ada ka pa ilaeng iti temporary plate number, han mo nga liwliwayan nga itugot ti ORCR. Dagita mga kabombo, iti tips tayo, dagita da iti proseso, no kasatno nga mangala, no kasatno nga alaan, iti plate number. Iti pagayam yung Bombo, Jerwin na kinukanda ito iti Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information, basta radyo. Bombo!